يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. Puja, puji dan syukur marilah sama-sama kita kembalikan ke hadratnya Allah Subhanahu wa ta'ala atas berbagai macam nikmat yang telah dilimpahkannya Allah kepada kita bersama. Di antaranya kita diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bisa melaksanakan salat fardu subuh dan terlebih-lebih dengan cara berjemaah, lagi pula ditambah dengan dikhususkan daripada satu tempat yang mulia yaitu Baitullah ataupun masjidnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam semoga selalu dan selalu tercurah dan terlimpah kepada sang panutan kita dunia akhirat, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pun juga kepada segala keluarga sidin, dzurriyyat ahlul bait pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jar Nabi kita, naumus shaimi ibadatun. Bermula guringnya orang yang berada di bulan yang mulia ini, ibadatun di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala adalah termasuk di antara rangkaian ibadah di bulan Ramadan. Nah, ini adalah merupakan salah satu kelebihan yang diberikan Allah, yaitu khususnya berada di bulan suci Ramadan. Ibadah kita nang lain-lain kada ada nang disebutakan, dijelaskan oleh Nabi kau hanya beribadat sambil guring. Nah, ini terhadap orang yang sedang berpuasa itu. Kenapa? Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahwa naumus shaimi, guringnya oleh orang yang berpuasa itu, yaitu termasuk ibadah. Nah, karena kita mengetahui bahwa puasa itu ada 3 tingkatan. Ada yang disebut dengan am, artinya kebanyakan. Ada lagi yang khusus dan ada lagi yang dikhususkan, yaitu khususul khusus. Masing-masing keadaan ini beda-beda. Pertama, ujar Nabi saumul am itu apabila inya sudah kada makan kada minum, orang tu kada bercampur lagi bini, itu puasa sudah ngarannya. Artinya ini kebanyakan puasa daripada mereka-mereka itu. Jadi bahasa kita, gugur sudah kewajiban tuntungai. Sedangkan yang kedua, ada yang disebut dengan khas. Yang kedua nang ini, orang tu tadi terhadap puasanya mausahai pertama inya menuntut akan ilmunya. Kemudian mausahai di mapa cara nang sekira-kira terlepas daripada sesuatu nang dikerjakannya itu nang akan mengakibatkan
hilangnya pahala puasa. Lalu kelompok nang ini kelompok nang kedua, orang nang sudah termasuk golongan orang nang apik di dalam melaksanakan puasa. Yaitu orang nang terlepas daripada 5 keadaan. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan 5 macam nang terjadi atas orang nang berpuasa itu, nang kadada lagi di antara khilaf mereka ulama muhaddis menyatakan bahwa terhadap nang 5 perkara ini maka orang tersebut akan hilanglah pahala puasanya. Tapi bukan batal puasa, ini hilang pahalanya. Jadi diumpamakan kita barang dunia, kita ini memasang tamburu. Nah, memasang tamburu, tatkala kita membangkit kadakana. Di apa nang ini? Nah, pertama, batal pahala puasa seseorang nang secara bersinghaja inya berdusta. Bila terjadi nang kayak itu atas seseorang yang berpuasa tadi, kada ada khilaf lagi di antara mereka muhaddis menjelaskan bahwasanya orang tersebut hilang pahala puasanya. Nah, lalu nang mana nang paling halus? Tapi hukumnya sama pada dusta juga. Jadi contohnya yang ini terjadinya pada seseorang yang telah dihukum oleh raja. Kejadiannya ini terjadi pada seseorang yang telah dihukum oleh raja karena ia membuat kesalahan lalu akan dimati oleh raja. Tatkala orang tadi hendak dimatiakan oleh raja, ternyata ya nang pasti umurnya kada sampai belum. Jadi kisahnya digugurkan oleh raja mulai di atas istana, gugurakan ke bawah supaya mati. Nah, lalu ternyata orang tersebut dilihat oleh raja, imbah digugurakan sakalinya melayang-layang nang kayak kapas, kada tahampas. Nah, kada tahampas. Lalu raja ini kalah. Lima cara panggil oleh raja. Dipanggil bukan apa-apa, ditakuni. Nah, apa ikam mati digugurakan kada mau tahampas ding tu teh lakunnya. Melayang-layang nang ringan nang kayak kapas. Nah, lalu ujar si pemuda tadi, ada apa raja? Nyaman benar, gampang kewiannya. Kalau jadi aja di apa? Pian bilanya kawa, ingat 40 hari, jangan berdusta. Coba kayak pian. Jadi 40 hari jangan berdusta. Kisah dusta paling nomor 1 telah. Oh jadi aja, mending itu beneran, ayo apa bina urusan itu ada apa juga, nang dibaca kada ada juga, cumanya lampahannya 40 hari kada boleh berdusta. Artinya, akur banget jadi aja tadi teh. Ringkas cerita. 39 hari selamat saja dulu. Nah, ini contoh yang paling halus tapi dusta juga hukumnya. 39 hari selamat. Nang ke-40 kenapa si raja turun ke bawah istana menghiau hayam kada beumpan. Nah, jadi mau ukur hayam tapi tangannya kada beumpan. Kayak apa hukumnya nih? Namun sawat nang di itu mendustai ngarannya lih. Lebih daripada itu begini hayam tuh tadi kukur tapi kada beumpan.
Jadi ujar si pemuda tadi, raja ini kada merasa kada tahu di kesalahan teh. Ay kenapa aku kada jadi, kada mau kayak diikam. Artinya dicoba akan gugur. Nah, jadi ujar si pemuda tadi, kisahnya orang wali, jadi tahu. Pian raja ada berdusta. Kada ada ujar aja. Kada ingat kada di nang turun ke bawah istana tadi hari ke-40 tadi. Kada ada. Ay ingat akan pian ada berdusta. Kada ada ujar aja. Mbah itu disambetnya pian adalah mompani hayam, ada bompat. Nah, ujar aja ada. Nah, itu tuh kesalahan pian. Pian mendustai binatang. Semestinya pian bila menghialoninya tuh ada umpannya. Nah ini contoh artinya sehalus-halus perbuatan kita nangaran dusta, nah itulah contohnya. Apalagi lebih daripada itu, sudah tak salah kita. Menipu lawan binatang ini tadi tak salah sudah. Nah, nang kedua, nang akan menghilangakan pahala puasa kita hilang. Maungkai menyambet kesopanan orang lain. Nang apa nang anggaran orang memberi sopan gara-gara kita mengisahkan, maka itulah akibatnya nang akan disandang oleh orang yang berpuasa, maka nyatalah kada ada lagi pahalanya. Nang ketiga, pandir sini bawa ke situ. Napa bahasa kita di sini? Ya anjur atar. Mendengar kisah ini bawa ke situ. Nah bila terjadi kayak itu, kita hilang juga pahala puasa kita. Nang keempat, bersumpah lawan sumpah nang palsu. Sumpahnya nang kada bujur. Dan dalam hadis itu ada riwayat bahwasanya orang nang menyumpahkan barang nang bujur, orang nang menyumpahkan barang nang bujur, maka diangkat oleh Allah keberkahan usahanya. Kita nih misalnya anggap penjual hintalo aja nah, nyaman contohnya. Jadi pian menukar hintalo di Hilebio bawa ke Pinanghabang sini. Tatkala sampai di Pinanghabang, takuni orang jual ke hintalo. Jualnya berapa? 2,5 umpama. Nah, tukarannya berapa di Pinanghabang tadi? 23. Berarti kan dua itu sabi bojong nih. Nah, lalu japian kalau kita jual tak. Ojo orang 23 kayak apa? Lillahi ta'ala modelnya nih tak. Bujur kalau nih. Lillahi ta'ala modelnya aku menukar 23 di Herbio. Lillahi ta'ala modelnya bujur kalau. Bujur. Nah, nang bujur neng ini aja sudah diangkat oleh Allah keberkahan hasil usahanya. Nang bujur nih. Mensalah sudah nyata, ini nang bujur. Jadi dia mah paham, nyata jual, dijual. Amunnya kada, ya kada usah lillahi ta'ala. Kenapa tujuan hati kita memikir supaya orang menukari? Sama contoh kita. Nah, hari ini pas pasar sini lah. Pasar. Kalau misalnya kita masuk ke pasar situ, tegenang kita nih nah. Kamarian hendak melimping aja variannya. Lalu berjalan, tak dapat orang berjual pisang. Nah, tak dapat orang berjual pisang lalu betakon. Berapa pisang nih saya sikat variannya? Baju orang 5.000. Lalu kita ini menawar belum berucap, bah, nang pinaliso ini 5.000 leh. Nah, napa hukumnya ada baik bisa ya? Para ini sampai haram oleh kada baik. Kenapa mahina lantarangan namanya kita kan perasaan orang namanya jual. Bila asa ketujuh ditukari, asa kadewani parahnya, jangan sampai kita mahina lawan barang orang. Ucapan nang kada baik neng itu menyakit ke perasaan orang lain, makanya sudah rancak ulun kisahkan solok nang paling tinggi apabila kita kawa muntong kita hal kita jangan mencocok lawan perasaan orang lain.
Kan kalau kita berucap berapa pisang sasikat ujo orang 5.000, 4.000 hakuna. Ayo aja orang pariannya nih. Atau pariannya kada hakun 4.000 kada kawam to. Mak mangka kayak dini kelarangan pariannya. Kada boleh. Bila asa sanang to kare, sama lawan makanan kayak itu juga. Nabi kita tuh kada pernah mencela terhadap makanan, kada biasa. Bila sidin asa katuju dimakan sidin, amun kada sin berenai. Kada boleh menyambet, meti. Ya ada di jauh kakading tuh. Nah ini menyambet ngarannya. Kada boleh dinto. Sekalipun di dalam rumah kita seorang. Rumah orang sudah tambah kurang ajar nih tuh. Nang di dalam rumah kita seorang jangan sekali-kali mencela mahina terhadap apa yang sudah disediakan. Nabi itu bisin ketujuh dimakan sidin, kada sidin beranai, bakal makan kada sidin. Ngarannya nang apa itu? Adab. Nah, makanya paribahasa orang Arab, man laisa lahul adabun bahwa dabun. Man laisa lahul adab bahwa dabun. Barang siapa nang kada baisian adab, orang tuh jenisnya nang kaya ya persis seperti binatang. Kada ada artinya. Nah, kemudian nang kalima pembatal daripada orang nang lahat berpuasa ini tadi an-nadhru bisyahawat. An-nadhru bisyahawat. Memandang dengan menjadikan adanya syahwat. Sekalipun gambar. Sekalipun gambar. Bilanya memandang timbul perasaannya syahwat, mengerti ya saudara ini itu habis entah. Terbakar. Apalagi berang hidup baginya. Nang kayak di TV itu kan berang hidup, berjalan kalau bergerak. Nah, gambar saja sudah karena kita. Nah ini kan istimewanya, nah khusus di bulan nang ini nang itu aja dipelihara oleh Allah. Disuruh kita menjaga. Kenapa? Karena akibatnya fatal. Namun orang tua memasang luka, takuni beritaan siapa nama masang luka adalah mudahan kada kana adalah dinta. Kada ada mesti dang dihirpun apa mau kana. Demikian halnya orang nang beribadat. Nah makanya ujar Nabi bersabda, apabila gawiannya itu hukumnya adalah wajib, ilmunya pun wajib. Contohnya kita nih puasa, nang setahun sekali nih. Bila kita kadang hendak mau sahai maapiki, kain hasilnya pang beberang aja juga. Begiring kita. Jardato kalampayan biqadri ma wahabahu. Ilmu itu didapat dengan kadar berapa himmah hatinya. Kita tuh dapat pemahaman ilmu agama berapa kadar handaknya kita dapat. Tuh kita aja nih penentuannya. Bujurkah kita nih hendak mengerti tentang ilmu pembersih daripada segala sesuatu mengakibatkan hilang pahala atau umpatan aja kah? Nah itu begiring berapa kadar himmah kita, kemauan kita, mausahai oleh hati kita, hendak supaya jangan terjadi barang sesuatu pekerjaan yang kita di dalam berpuasa ini mengakibatkan hilangnya pahala puasa. Ada hasil. Maka Nabi bersabda, kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash. Kada sedikit daripada umatku nang berpuasa di bulan Ramadan nang didapatakannya yaitu haus lawan lapar. Nah, apa artinya? Itu tadi hilang pahala. Pahalanya kada ada lagi akibat batal pahala. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ujar Nabi kita bersabda, la yazalu ummati bi khairi ma ajjilul futura wa akhirus sahur. Salah satu di antara sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam menganjurakan, menyuruhakan lawan orang nang berpuasa itu di mapa ujar Nabi la yazalu ummati senantiasalah bagi umatku bi khairi ma ajjilu
akan mendapatkan kebaikan-kebaikan yang selalu dan selalu bertambah. Mana usaha pertama? Ajilul futura. Sunnat kita menyegera akan berbuka di ketika di dalam keyakinan kita tenggelamnya oleh matahari. Jika bahasa kita, amun sudah nyata sampai waktu berbuka, jangan lagi ada gegoyan yang lain, akibatnya ditunda. Kaina dahulu itu jangan ada. Itu sunat. Bahkan Nabi menyatakan la yazalu, arti la yazalu itu berkekalan. Berkekalan dah orang nang caranya kayak itu tadi mendapatkan kebaikan nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala apabila inya memikirkan tentang untuk menyegerakan berbuka di ketika sudah dalam keadaan keyakinan matahari itu sudah tenggelam. Satu. Ini orang tersebut senantiasa berada di dalam kebaikan. Kemudian yang kedua, wa akhirus sahura, dan mentakhirkan. Bahasa kita malambetakan, mahadang, parak benar lawan waktu imsak. Dan menurut Palakiyah 12 menit sebelum fajar. 12 menit sebelum fajar. Itu yang paling apik. Kan ada yang 10 menit ambil ada. Cuma ikhtiatnya 12 menit sebelum waktu fajar. Memang habis waktunya orang bersahur itu fajar. Makanya bacaannya dalam Quran minal fajri ila ghurubis syamsi. Dari terbit fajar hingga terbenam oleh matahari. Jadi nang apa nang kita ulah, misalnya makan sudah, berukuk sudah, mahadang imsak nih. Tinggal semenit 2 menit, nginum kah? Makan kurma kah? Barang ham. Nang artinya kita nih niat mentakhirkan. Nah, orang nang caranya kayak itu, kata-kata Rasulullah, la yazalu ummati. Artinya, senantiasalah akan umatku itu mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala selama inya memperhatikan akan ini suruhanku. Itu Nabi nang berucap. Nah, jadi artinya sama sekali kita kadada pikiran hendak menyalahi. Kadada. Karena ini kada memudal. Tinggal kita memperhatikan adanya dalam satu keyakinan kita bahwa matahari sudah tenggelam. Kemudian dalam keyakinan kita pula bahwasanya waktu imsak belum habis. Nah, jadi akhirnya itu nang apa? Jaga kawannya tuntung bekuk umur imsak itu paling abdal. Mudahan kita kawa menggawe. Nah, walaupun sedikit tapi sunnahnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kesimpulannya bahwa setiap apa yang sudah disunnahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila hati kita itu hendak berpikir mairingi, itu adalah merupakan salah satu di antara bukti bahwa kita itu termasuk golongan orang yang senang, yang ketujuh, yang mencintai akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena pembuktian itu cinta tadi diiringi dengan perbuatan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, walladzina amanu wa amilus shalihat. Dan adalah orang-orang yang beriman. Artinya orang yang bujur hatinya percaya lawan Allah Subhanahu wa taala mesti mairingi wa amilus shalihati, menggawi akan suatu apa yang disuruhnya daripada amal-amal yang saleh. Jadi berdasarkan pembuktian tadi maka niscaya harapan ganal segala pekerjaan-pekerjaan kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkat para sahabat, dzurriyyat ahlul bait dan para wali-wali Allah Subhanahu wa taala, berkatnya kita telah melaksanakan sembahyang subuh berjamaah dan di masjidnya Allah Subhanahu wa taala, segala amal apapun yang kita kerjakan sekecil apapun pekerjaan amal saleh kita semoga diterima dan dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga pian beratan dapat rahmat Allah, mendapat surga bi ghairi hisab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا علما وفهما وهدى وتوفيقا. اللهم إنا نسألك علم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا يا الله فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين واهدنا إلى صراط مستقيم. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. منه سبعة عليه وسلم تسليما اللهم